Dongi bayanonmu masada langgatan sian hau pinasa, 5 asta ujungna, jala 5 asta bohangna, asa maropak sui langgatani, jala 3 asta tibona. Martaduk ma bayanonmu di suina na awapati, songo na tubu siani akatadukna, jala lapisonmu doi dohot tobaga. Bayanonmu ma dohot akapaksigabunanna, dohot siuk-siukna, dohot makuk pamispisan, dohot gagpuna, dohot parapiapianna, setobaga ma paulionmu saluhut uda ulanai. Bayanonmu ma huut sada hadang-hadang na setobaga magpangalaho songo na niangit, jala ikon bayanonmu huut tu jalai opat langgu setobaga tu suhina na opati. Ikon bayanonmu do hadang-hadang itu toguni sidege-degean humal yang langgatani saat ho dipaksi tongan di langgatani. Dongi bayanonmu ma aka halu-halu tu langgatani, halu-halu sian hau pinasa aka silapisonmu do tobaga. Dongi pabangotonmu ma aka halu-halu itu bagasan akal langgu, gawe mag halu-halu ma langgatani aku belau mangusung. Umak di bagasan bayanonmu langgatani sia akka papan, songo naung pinatu duho ni Adonai tuho di dolok, songo nido bayanonmu. Ikon bayanonmu ma dohot sada alaman yudung-udungi dina sabari batukan dang sina, mari bebe sian bonang na botak na ni 2, 100 asta gajang na dina sabariba, jala 20 tiang na, jala 20 ojan na sia tobaga, yang go hait-hait ni akka tiang ko dirasang-rasang na perak do. Songo ni dohot dina sabariba tukan utara, ikon maribe-ribe do, 100 asta ujungna, jala 20 tiang na jala ojahanna, na 20 sia tobaga. Ala yang go hait-hait ni tiangi ko dirasang-rasang na perak do. Ala yang go bohang ni alamani tukan hasudutan, maribe-ribe si 50 asta be gajangna, 10 tiang da jala 10 ojahanna. Ia bohang ni alaman dina sabari batukan na bisaran laos 50 asta ro. Jadi 15 asta ribe-ribe dina sabari baharo roani, 3 tiang na jala 3 ojahanna. Dina sabari banari pe lo 15 asta ribe-ribe 3 tiang na jala 3 ojahanna. Alai dipitu tukan alaman pe ikon na dong dosa dari ribe-ribe 20 asta gajangna sian bonang na kata langit na rara tinubag do na megham do sian halis do sian hain na halus na ni 2 si tonon di papusa tusi madongat opat tiang do opat ujahanna. Luhut akat tiang ni alaman humaliang ikon magdomu do maghite sia kacang perak do hait-hait sia perak alianggo patna ikon sia tobaga do. Ia ujung ni alamani ikon 100 asta do bohang, ikon 100 asta do bohang na 50 asta, tibona 5 asta, paulion sian bonang na ni 2, alianggo pat ni tiang ikon tobaga do. Luhut ula-ula akan pinakke diudung-udungi mangarado te ulaun maragam-ragam rodi sude akal labangna dok labak tu alamani ikon sia tobaga do. Alianggo hodo dohononmu huhut halak Israel asa dibuat betu ho miak cetu na niduda jala na tinapis ban miak palito asa totong galak palitoi. Ikut di bagasan udung-udung pagluhutan di ruang di ribe-ribe na mangolak putih pagpadanani pasangon ni Aaron do anak na palitoi ola ni bodari saat go di manogot na di hadapan ni Adonai. Ima atukan na hot sa leleng-leleng na di hala Israel go di pinopang na sidei.